Perkenalkan, nama saya Irma Saputi. Ibu bisa panggil saya perawat rumah. Sebelumnya nama ibu siapa? Dita. Saya isi gelang identitasnya ya Bu. Ya sudah benar ya Bu. Kedatangan saya ke sini, saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif ya Bu. Tujuannya untuk mengatur pernafasan ibu agar lebih rileks dan mengeluarkan dahak pada tenggorokan ibu ya. Untuk waktunya kurang lebih 10-15 menit ya Bu. Apakah ibu sudah siap? Siap. Baik, jika ibu siap, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Sudah selesai, kita mulai saja ya Bu tindakannya. Selanjutnya saya akan mengatur posisi ibu untuk duduk ya Bu. Baik Bu, sebelum kita mulai saya akan mencobakan nafas dalam dan batuk efektif terlebih dahulu ya Bu. Baik. Ibu letakkan kedua tangan ibu di atas perut, kemudian ibu tarik nafas selama 3 kali dan tarik nafas yang ketiga ibu tahan selama 3 detik ya Bu. Kemudian ibu keluarkan dahak ibu. Nanti saya akan siapkan sekutum ya Bu. Sekarang ibu bisa mulai tindakannya ibu. Tarik nafas selama 3 kali. Ingat, tarik nafas, kemudian tahan selama 3 detik. Baik Ibu, tindakannya telah selesai. Bagaimana proses Ibu setelah melakukan tindakan? Alhamdulillah. Ibu, selanjutnya saya izin mengambil handuk Ibu. Ibu, selanjutnya saya akan mengatur posisi Ibu kembali seperti semula ya Bu. Apakah sudah nyaman Bu? Ibu, selanjutnya saya izin membereskan alat terlebih dahulu ya Bu. Ibu, saya sudah selesai membereskan alat. Sebelum saya berpamitan, apakah ada yang ingin ditanyakan Bu? Baik, jika tidak ada, nanti siang saya akan kembali lagi pada pukul 11 siang untuk memastikan keadaan Ibu ya. Baik Ibu, jika Ibu merasakan